So fi'n credu ewn yr eirdel mewn gynta, efe? Hwna ie, yn ti te. Ti'n dod. Tra fydd y ddoi gy gyda'r teulu, byddwn ni yn cadw llygad barcud ar y cwbl trwy'n camerau cudd o fewn y tŷ. Right, eista. Eista. Da chi'n barod rhan. Right, peidiwch â codi, OK? Helo! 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 Da chi'n iawn? Mae'n i'r trysor bach. Oh my gosh! Reit, eirdel bach sy'n ni fan hyn. OK. Mae 9 wythnos oed. Iawn. Gas dwi. Iawn. A stym enw gyda ddi ar hyn o bryd. So cofio wneud siŵr bod y boes ddim yn mynd yn rhy excited rownd i. Wneud yn siŵr bod e ddim yn cael ofn. Iawn. A just joiwch. OK. Iawn. Diolch. Ei, pob lwc. Nawn ni weld chi wedyn. Hwyl ti, ta-ra. Ta. Da chi'n barod? Oh my gosh. Iawn, agor. Kai, you okay? Oh, Kai. You're okay? Oh. I'm gonna go now. You're alright. O, be lle fe? O, na. O, hapus. Clefyn hapus. O, Drian ag e. Bob, you gonna give it a sus? Let's give it a sus. Kai, you gonna give it a sus? Oh, is it? Should we see if he wants to have a little run around now? Put him on the phone. He or she? Him. Him, a little boy. Wait, is it a boy? Little boy. Mum, is it a boy? Gas dwi'n dy fe? Gas dwi'n, ie. Is it a boy? It's a girl. It's not a boy, it's a little girl. Oh, a little girl. Let's see if she wants some food. Here you go, sweetheart. She's your boot. Ti isio bwyd? Neu ti isio hwn? Oh, that would be what? She wants food. Yay! I thought she was go with that. Bobby, ti isio trio rhoi hwn iddi? Lle gweld bod hi bach yn nerfus gyda'i chynffon lawr. Ond mae just yn cymryd amser i edrych rownd i wneud yn siŵr bod hi'n saff. I think a dog would be lovely in this house, though, wouldn't it? Beth mae'n neud? Wedyn ni bod hi'n hwylo am rwle i... O, ie, i bisio. Ar y carpet. Mae fer y bwys y drws. No. Mae wedi cael peili. O fanna. Oh, na. Wps, falle bod i yn amser i'r edil bach fynd mas, a mae gan y teulu ardd sy'n gwbl addas a saff. Nes i bod hi'n cael ei brechu'n llawn, mae'n bwysig peidio mynd â hi i lefydd lle mae yna gŵn eraill o gwmpas. Bobby, rhaid ti fod yn andros o ofalus. Gyda llond y tŷ o ffans Pêl Drod, mi fydd chwarae pêl yn rhan mowr o fywyd yr un bach. A neu, yey! Da iawn, Kai. Ow, that's my finger. Ow! Yay! Yay! Right then, pal. Let's go and get her cleaned up. A puppy in this house, it'll definitely work, do you know what I mean? She'll be lovely and she can just roam around. On a belly rub. Oh, right. Oh, right. So you're happy now. Neu beth yw ymddiried? Ie, wel, mae'n dangos bod hi'n hapus iddyn nhw i fynd ati hi, ti'n gwybod? We daddy's girl. She'll be joining my team. O, ie! Diolch, Ceri. Mae'n gwmpa mas yn mynd i fod fi'n credu. Mae'r edil bach yn setlo, ac mae'n amser i gwrdd â gweddill y teulu, nain a taid. Hiya. Lle mae'r Hiya. ci yma? Iawn, dewch i lawr. Right, iawn. Let's have a look. O, gynnu cael gafel yna fo. Hello, sugar candy dolls. Diolch ar y cynffon, mae'n hapus Dick O Straight yn cael cwtch. O, mae wedi dechrau siglo'r hips, fel sydd rhyw babi bach gyda'i, ffordd y teg. Ti eisiau mynd, o, mae'n siarad o fi, o, listen. Kylie, mae'n rhoi gydls i nain. Mae'n cydr o sugar low. Dach chi babi, look. Ti eisiau nain gan ei canu ti? Heno, heno, hyn blant bach. Heno, heno, hyn plant bach. O, cariad, mae jyst yn bobl. Mae'n treto fo babi bach, yn dwi.
A symudiadau. Ie, ond mae e'n treto fel babi bach. Fi'n joio nain. Ie, teg yw gweud bod nain wedi dwlu ar yr edil bach. O, ni di gwirionu. Bechod. Gorgeous. Should be spelled rotten. Ruined. Absolutely. Fel ddylia fe fod, da, really. Un rhan o'r broses wi ddim yn dwlu arno fe yw gorfod casglu'r ci cynta mwyn i'r teulu gael cwrdd ar ail gi. Chi'n iawn? Mae'n gysgu. Ti'n mo be, fi'n mynd i offo mynd â hi nawr. Ond byddwn ni'n dod â ci bach arall i chi yn y man. Ti'n bachgen da, ti wedi bod yn wych. Say trough now. Mae'n okay. God, dwi'n awful. Mae'r edil wedi taro deuddeg a dagrau Cai wrth ffarwelion gweud y cyfan. Ond siwt fydd y teulu yn ymateb i'r ail gi, y cockapoo? Gewn ni weld wedi'r egwyl.